Inchhuong ta awm em ei tia, thlai hung lak cheu. Tuni ka pinu, Pi Daikhuoneng Changsan, vui lemna kin le sungphuna kin a khawpa kibawl a hin, khawsung mi a lien a neu houbung pumpia ni che hi kibuoipi a hin, a tlangpia vui lem ni a hi tawh kithlawn a, vui lemna a hi tawh kithlawn a, sungphuna kin tawh kibawl ṭha a hin, hi chie hi suopi u le nau hung tlakhawm haw zosie zong, an kung kipsiem haw a zong pang chie dinga, a phat zawna pen an kung nukha pen ama dinga a hi ta zie a, pang chie dinga tia kinge u hen lang. A tieng le chie hi be le gul tam ta zong kisuchawlin, tieng le be bulpa hi a um puon, be bulpa khela keiman phat haw hi be bulpa thahlenga ka man zie hin, hi chu zosie zong tling le tling lo, thei le thei lo a kibawl a hin, hi chu zosie a zong i kihet thiem diu. Tieng le buhun haw a hin, a cha dang dang haw a hin, chahawm haw a hin, chanawt chaphanga thil kigung a hi zie in, sukhel bawlkhel zong um thei in tin, a tling lel hlasam zong um thei in tin, hi chu zosie Pathien mina i kingaidam diu, kingaithiem diu ka hin ngen hei. Chu bana tuni i pinu phat zawna pen a hi ta zie in, koi hi zong le an kunga pang lova um lo dingin an kung pang chie dinga i a kinge aw hei. Chan chu tan ti. Ka kipa e. Vawisun hin lawm takin hi Nunu Papa channel hawnga, Khongsai kohran le khawsung min ama chunga lawmthu hmasa takin ka zuk inhril le ni sien la. Vawisuna a tlangpui kan zuk fe dan ding hi, ei pi an lo le, ei nu, ei naunu hi lusun ni hin, vawisun hin hi Khongsai kohran hin kan fepui dan hin, thi ni hin Muolhoi le Khongsai hi unau ei ni nang pei hin thil iengkim hin ei thil thaw dan hi a tlangpui hin an ang seng a. Chu ang deu chun vawisun khawm hin hi thina chunga hin lungphunna le inṭawmin kan ri ruong a, chu chu hi fatuhai hin zingkar an thawkin an zuk buoipui a. Chu chu belhai hi pakuo, bel pakuo vawksa hi a pawk a dingin kan zuk suong a. Arsa um bawk a, nga um bawk a. Chu chu vawisuna lusun nia hung po po hai ding le khawsung mihai fak dinga hi vawisun ei pi lusun nia hi kan zuk ri ruong a ni e. Chun vawisuna hi lusun nia hung po po, a chin a lien ei renga hi thlai thlenga mi awtpui dingin fielna ka hung nei a nih. Tukhawm fa lo um lo a, lawm dingin ditsakna ka hung inhlan a ni e. Kei khawsunga kohran secretary festival-a ka nih, ka lawm e. dang gam hla ta hung hoi hung chu phat ra piu se. Khawbung chairman hina hung pe dawk ang ka ting. Chu kihlawna chu ko nang hon ei sin pieng tin, i put pai ua, Hlanmual lama che ding, Hlanmuala hin vui chai pieng le, i hung kit ding kuoma hin. Pa kuoma da hla ta, in hmuna um ta lo ding hin. Ei tia, i mu ta lo ding hin. I chin dinga, vui lem dinga, la hla ta ding tan. Pathien thu tawh kituin, hi che taksa, leisien hi, leisiena kile kit ding ei tia Bible-a hmu ding ruoiin, hi che kin bawl ding chun, tuni hin, keima, hi che laia Khawbung chairman Upa Lamuse Gamtlo hin, Pastor Henkhawbung Haulai kuta hin, Pa tawh, Chapa tawh, Thlarau Thieng hmingin pe dawkna ka hin nei ta a nih. A kin bawlna Pa Pathienin mi pui zing hen lang, mi thawnpi zing ta hen. A chungnungpen ka Pau Pathien, tu phana hi, hi che lai hmuna kuoma hi, lungdam sa ka hin hla dawk a hi ta. Hi kin bawl ding mi haw zosie Pakai nangman ei thawnpi vin lang, hoi kia za Hlanmual lama program haw zosie ka chal thla theina dingin, nangma panpina ngaichang ka ta a nih. Tuhin i Pakai Jesu Krista mi lungsietna, Pa Pathien mi ngailutna, chu le Thlarau Thieng kaihuoina dei um ta chun, hi che lai hmuna umte le Khawbung mite zosie a thlamuongna nungpi zing zing ta hen. Amen. Sung mi tia lang. Isu Kristan thawkitna gal, thina gal ei na zo pei ua, thawkitna ei na lam pei u. Ama nungzui theia mi hi chang se hi, i piu ngai ta vui liem theia i um zalun, lopuina Pathien chang hen lang. Amen. Pathien thu thieng sim dawn le vui liemna kin inhmang ka tin. Hi chi zo phat le khangthakte a kuonin Pathien va chun la ngai kin tin. Hi chi tawh kihlana chun a kichai tieng le hi lai muna insung mite le houbung mite hin gun het zingna hi kin hi i ga bawl pai ding hung hi tan ti. A zawna chu keiman tauna le khumkhan a kan chai ding hin ti. I Pakai Jesu Kristan thina gal ei na zo pei u. Hi chi thina thudawla i Pakai Jesu Krista kam sung suok ngai u hi ti. Jesun ama nu za, keima thawkitna le hinna ka hi. Keima ei tahsana chu thi zong le hing ding a hi. Chule koi hi zong le a hinga keima ei tahsana chu i ti hi zong le thi lo ding a hi. Hi chi na tahsan em a ti. Tunia Krista tahsanna zala i nu i piu ngai ta hi. A thi a hi puon, a hinga a hi ti Pathien lopuina dinga i sei daw thei zalun lopuina Pathien chang hen lang. Amen. I bawn chauin Pathien lopuina dingin hung ding chi ti mu ti. Tuni Thlamulpa ni sim 26, kum 2026. Ngai um ta Pi Daikhawnieng Changsan hi Krista thina le thawkitna zala leiset chu leiset a, leivui chu leivui a, thawkit ni khaw lopi ta a kai tho ding keima Pakai hlacha Pastor Henkhawvung Haulai hin Pa, Chapa chule Thlarau Thieng minin ka phum tan a hi. Hi che bui hu hi Pakai na lopuina inhmang cha ta hen. Amen. Pa chaina la in khangthakte i ko. inla, ngei ta Thlarauva ei ka sahdawpui zalun, ama haw zalin Pathien i thangvaw ni zie. Hi che la hi, i piu, i nu hin Holy Spirit na um laia chu a tha nei sun suna chu hi che la hi sa zie hin, hin sahdaw kit le. Thlamuon zong umin, kipa zong umin, nang haw zalin velin Pathien i thangvaw ni zie. A chiena ding, a hlunna ding, a mu a hi. Hi che ta bang nu sun um Pakai a dinga kihetna thu ta Pakai ta kizop manna nei ka thladaw ta zalun zong velin Pathien i thangvaw kit ni zie. Amen. Pathienin Khongsai nute zong nu pha ama bang hin sem che hen lang gam sung nuom tein van inzotna lampi ti chu gal dawt che ding zong i kiti mu in hi zie. Amen. Tua hi a khon nina tiu te. Suongphuna, hetzingna. Hetzingna kiti hi hoia kuona hung kipan ham? Pakaiin a mite hetzingna dingin tuisang a let zoa chun hlagui a na pien Genesis bung 9 lama khun kichie tein a kimu hi. A ban kit a mihiema hetzingna chu Jacob-in a lawinu ngaita Rachel Bethlehem-a Ephrata lampia Bethlehem-a vuiin a hetzingna a koiin a hi zie. A zawna hi che hetzingna hi ipi bawl ding ham? Hi che chang le le hin sing ka ti. Israel kiti chu Jacob a hin a kitawl peiin Eder in tingvum gala chun puonbu a suong i. A khuolzin chu a zawm peiin a hi zie. Hi che thina hin ei ngah lo ding a hi zie. Pakaiin thina ei pie zong hi hinna hi boin a chung vuma hi che a hi kap le hrisu a um den thei i pu ve. A hing a dam lai cheng haw hin Elizabeth Mills-in Houbung la 242-a chawlngahna gam nuom ka ngai chu i ti la hung tlung dem ti la na bawl hun. Ei ti mu chu insung mi le houbung mite thina thu hi a velin sei kit ta po te, Pakaiin ei zopi u ei tan hi zie. Hi che bana hin na tawng zing u ti, Jesu hung kit ka sin ti hi kitil kho u tin, tunia lamkai hon thupi ei na pie u, ei na gon pie u, khawpi det zo hi. Tua hi chenna khawpi det lo hin khawpi detna tlung che dingin Thlarauva pan la dinga, i nu banga tauna gun chu a, thilpek a gun chu a, Pakai ta i kiti mu ni zie. Vannuoi mite hon a bawl vang hi kana bo a hi zie. Kristan cross-a ei zopi u a hi zie. A velin hallelujah, lopina Pathien chang hen lang. I phat vang hi lo ding, Pakai lungset i chan vang va hi che thina gal hi Krista zala i zo ding u a hi zie. Pathien lopina dingin. Tuni Thlamulpa ni sim 26, kum 2026, ni dan 3 le minute 10 ta kilawna hin, keima Pakai hlacha Pastor Henkhuom Haulai hin, ngailut hetzingna Limsapi Daikhoneng Changsan, Daikhoneng Changsan hi hetzingna Pakaia Krista zawna gal phuna Pa, Chapa chule Thlarau Thiang minin ka nei tan hi zie. Ngailut hetzingna Limsapi Daikhoneng Changsan hi ni sim 17 Bulte kum 1936 kumin a na piengin a hinkhuo damlai kum 90 man zoin ni sim 20, 2026 Pathienni hin a insung mi ngaichang Darhlan Tunsat kuoma Pakai kuoma chawldun a na chie hmasa tai. Hi che sungdaw hi ngaita hetzingna, ei ngailutna u melchina le Pathien thlamuonna ka chan theina diva kiphut a hi. Pathien lopina chang ta hen. Sungthien sua Pastor H. Haulai, Gamkai Pastor, Sungphuni ni sim 26, thla 7, kum 2026, Khongsai, Haflong, Suongphuna Nu Bethelda Changsan le insung mite, Pakaiin i che het zing hi phatthei bo ta hen. Hallelujah, amen. Ka kipa un, na min thieng ka thangva un hi je. Mihem ka hi vin chawnsietna zie in thina hi ka na tuok ta vin hi. Ahinla hi chie a kona ka sochatna diuvin na chapa it lo hielin ka Pakai Jesu Krista nei pie vin. Ama vangin lungsiet mana tahsan vanga huhhing chang ka hi vin i che thina hi nei zo pie ta zal un. Hallelujah, na min ka thangva kit un hi. Amen. E Pa, i che thina hin a za pha zo seng a thu sei hen lang, nangma gal zawna chang a hi ti hi ka piu hi. A che sa haw sui kit ta lova, a hung tlung dinga, nangma a dinga na tawng ha ta insung vet ka theitu chana hi bang hi zing a. Khongsai houbung mite dinga zong insung kihilna thei hi zing theina dingin che thina hin na lopina hin phung lang ka ti hi je. Amen. Het zingna zong le khamai cha zong le insung miten a insiem uvin, i che hi thi pe a sana a siem nuom le ama haw thu hi Pakai a siem bang bang ua hi hung kitung ding hin chaw geia zong hi lawtlingna hin nei theina diuvin insung mite zong mangcha zing ka ti uvin hi je. Amen. Ka kipa ve Pakai. A kapte ka huvin, a kipate kipa huvin nei na tiu thupi hi, mi hi chang sen che hlai hmuna hin. Hu le van zong a sa e, hi zong la ngailutna zalin nei mutu khawm sa uvin. Nangma mina na tahsan ten na nung ka zui nau hi ti ka het kit velin ka thangva kit un hi je. Pakai, khangthah nei pie vin Pa ve ti min. Hoi ta hlan, hoi ta. Ei siem pie uvin thu ta mai zing. Khangthah haw na mangcha na lungthim ngaituona haw va nang na to, na tung i ti ka het zal un ka kipa na min thieng ka thangva kit nui. A thil pha bawl haw hi nangin Pakai het pie inlang. Nangman a hin khuo ma khuo nangman. Hi chie a kona hi nangma tawh kinai zinga khangthah ten zong hin khuo an man theina diuvin, ama haw dingin a phat theina diuvin, a hin theina diu, a dam theina diuvin ka thumpi ta uvin he. Ka kipa ve Pakai, tuni phat nei pie ua, hi tabang kisutu khawmna phat nei pie ua, gal zawna kin nei pie zal un. Ka hat vang u ei poi, na lungsiet ka chan vang u hi zalin, hallelujah, na min ka thangva kit un hi. Thina gal zoa tho kit i Pakai Jesu Krista mi lungsietna, i Pau Pathien mi ngailutna, chule Thlarau Thieng kithuopina le umpina chun, a houbung mite le Pulthu insung mite bik tein a van thlamuonna Thlarau Thieng chun na umpi zing zing tau hen. Amen. Mi taima deu hi chu ei lak pei a hieng hin a ṭha. Ai, bar te la. Tui dawn nuom un, tui lai hung kitungin, tui ka dawn unla. Pastor pan, hung kim te u ai le. Tuta inthok hun sawt naw tia. An kong kipan. Vawisuna ei sun mek a hun tawpna tak lungphun a ni ta. U le nau sunpuitu a hung hai popo an sung le kuo hin bu fak puina ruoiṭhe an remruot a, chu chu hun sawt naw tia. Bu fak tlangna hun tawpna tak ama hriet zingna dingin ruoiṭhe a um ding a nih. उसके बाद खाना शुरू करना है। Khawmuol hi a lum khawp el a, amiruokchu tlawmngaiin mihriem hi an ṭhahnem hle a nih. पानी पीने के लिए भी है इधर में। दुई तीन जगह में रखा हुआ है। जो पैदल में आया सब प्यास लगा होगा, सब पानी पिए। Tuolpui inthoka hung ni awm tak an nih, an ni hi. E, Mahur lem maw? Aw, Mahur tienga an sung le kuo hai an nih. An ni hi joint family an ni lei hin Tuolpui, Mahur, Retzawl an um kim deu vawng a nih. Lo lai lo hai. Speaker pa hung tlung lo. Hun ser program hai khawm hmang zo a ni ta. Muolhoi inthokin mi iemani zat an hung a, Pu Ringsang, Pu Daite hai sungkuo khawm an hung a nih. Thil dang bawl ding le kiti awng chu. Khawm Pu Zawmkhate. A kichi be se yin te nga hai le, ni ran te tia ni pa na koi kiri ta. Lo thei lo ho chu man. Insung tieng inthlana hun ser le vuina program hun ser hai hmang zo vawng a ni ta. Tuhin ama chanpuol bika hun tawpna tak tlawmngaia sunna hun sera hung ṭhang le sung le kuo unau laina hai lungphunna hun tawpna tak ruoiṭhe hun sawt naw tia hi lai Jerry an compound-a hin a um ding a nih. Pu Jerry hi Khongsai Hausapu sinthaw lai mek a ni a. Hi an compound khawm an nei ṭha hle el a nih. Hi taka hin an pi hriet zingna lungphun zo hai a ni ta leiin a hriet zingna ruoiṭhe ama chanpuol bika hun tawpna tak ta ding a nih. Le, ṭawngṭaina nang nei. Ka piu ngai, bana vui liemna kin haw zawng nasa chapun. Hi chu kin haw zawng tawngchaia program haw khat ve dinga khum khan a um thei dinga phak pha nei pek ta ziu in a hming thieng lopi tak ka thangvah hi zie. Pakai, ka kikhop khawm nau sunga zawng nangman nei that khawmpi zing bang uva, ma bana zawng hi Pakai de sena insung mite haw zawng ka piu in ei dathana va hi lungmuon thlamuonna nangman pien lang, a hinkhuoa ka piu tawdawk sanga lopi zaw pha zaw che tawdawk sa dingin zawng ka taupui kit uvin hi zie. Tu phana hi Pakai, insung miten ka piu het zingna dinga an kuong a hin guon u hi, hin ne khawm ding, dawn khawm ding ka hi uvin. Hi chu Pakai, insung mite dinga zawng thlamuonna an hung hi a, a kikhawm cheng dinga zawng kipana chu bana keihaw taksa dinga zawng damna ka hau diva zawng an pha hi theina dingin zawng ka tau kit uvin hi zie. Chu bana Pakai, i pi bawl zawng le vang keihaw kichawi atna ding hi lova nangma zaw chawi atna hung theina ding zawng ka tau kit uvin hi zie. Izakai ka phat haw na anga pe tawh ka tauna nei san pi dingin Pakai Jesu Krista hming thieng ka tau uvin hi zie. Amen. A sa bawksa ni lo um ding u le. A tui dal. Tei sun lang. Ni lo um ding khat ta u le. A tui tawh dal a kihunin. Tei ga ne. Lawmna langa hung lutna lam sanga khun umin tia khu khut i ga sawp diu hi. Pastor, former ka thin lam ka yong, thin ka ne a pang hi. A pang mun a, hung le phan che. Kum ho chu na ne zo tieng le da sa tieng un lang, khut sawp den. Langa khu khut sawp na um, kung sunga khut sawp den lo de hi. Lo helin. Ka chon ta san ning jing ka don thei oi. Khawm i lon. I ne zo na sau kung ho chu da thla jing un tin. Kung a chu khut sawp den. Tan kin o dom un. Kung keu tam tai. An ne lo lai ho, poi yong, poi tabang yong le, an ne lo, an ne ding. A ong ong a chun siem un lang, a ne lo ho chun ne dingin. Ne zo tieng leu, kung chu da kha den u tin, kung chawm hon hung chawm diu hi. Fang naw de.